kana i ka tapi bila misiri kɔnɔ ka t'i ka so ka palasi min na ka t'i ka baara la ka t'i ka so o tɛ bɛn mais ni mɔgɔ min nana gɛrɛso la misiri la ma saliji ta fɔlɔ dɛ mais donna misiri kɔnɔ ka taa i ka tapi bila yɔrɔ dɔ la pour ka palasi min na i taara ɲɛgɛn na ka taa saliji ta ni nana i na sigi o bɛ cogo di ni ma saliji ta kana don misiri kɔnɔ kana ta palasi min na ko i bɛ taa saliji ta kana ka palasi bila de bɛ t'i ka saliji de ta kana ni ye saliji ta i nana i donna misiri kɔnɔ i ye palasi min sɔrɔ ye o de y'i ta ye mais ma saliji ta fɔlɔ ma don misiri kɔnɔ fɔlɔ ka don ka taa palasi min na o kɔfɛ n bɛ taa ka saliji ta o la kana n'o kɛ an ko min bɛ misiri kɔnɔ de ka saliji tiɲɛna n bɛ bɔ ka taa ka saliji kurakuraya ou bien ɲɛgɛn tan dɔ nani ma n bɛ taa ɲɛgɛn na bɛ se ka dɔ bila i ka palasi la parce que ciden ko man sabaqa ila ma lam yusbahu bihi muslimu fa huwa haqqu bihi a ko ni mɔgɔ min nana joona sigira yɔrɔ min mɔgɔ min kɔ ye ye mɔgɔ kɔ i sigira yɔrɔ min o y'i ka palasi ye mais mana misiri kɔnɔ fɔlɔ fule ka taa ka saliji ta saliji de ta ni donna misiri kɔnɔ i ye palasi min sɔrɔ i sigira o de y'i ka palasi ye mais kana na fɔlɔ ka tile misiri la ka don ko i bɛ taa palasi min o kɔfɛ i bɛ taa saliji ta kana o tɛ bon ko dɔw ko awa jɔnya sali la tarawihi kɔnɔ bon ko dɔw i b'a sɔrɔ jɔli ka ja mais uruku ni sujudu ka surun bon ko bɛ cogo di o ye kataw de o ye khilafu sunna ciden ka hade ciden ka sali cogo a fɔra ko ciden kana qiyamuhu wa ruku'uhu wa sujuduhu qariban min sawa'i ko ciden ka joli sallila ana ka kumbele minanw ana ka ewa sigin ana ka sujudu ko abede tumbe ɲɔgɔn dafe kata mana ni ciden ye joli janya abe min ke uruko la be uruko fana janya ka surunya joli janyali ma ni abora kumbele mina fana la abo fana janya ka surunya aye min ke kumbele mina ka surunya u janyali ma na tara sujuri la abe sujuri fana janya ka surunya aye min ke joli la itidalu la ka surunya oma na bora ka sigi sujuri fula ni ɲɔgɔn cɛ abo fana janya ka surunya aye min ke sujuri kono ka surunya oma qariba min sawai ciden ka salli tumbe ɲɔgɔn dafe ka taa nin cogo de la ni joli janyana uruku be janya ka surunya ola itidalu be janya ka surunya ola sujuri be janya ka surunya ola ciden ka salli tumbe nin cogo de la bon ni ye joli janya ibe kumbele mina janya de ibe sujuru janya de ni joli surunyana ni hakke minye kumbele mina ube surunya ewa surunya ka gere ola sujuru be surunya ka gere ola qariba min sawai ninde ciden ka tabolo ye aka sunna aka salli cogo la o ka koloshi bon ko nafila salli la a kɛra nafila ye a kɛra farda ye o hadamaden ka kɛ camancɛ de la mɔgɔ kana kɛ alimami ye n'i ka kunbɛnɛ minɛnw n'i ka urukuw tɛ dafa ni o kɛra e b'a kɛ ka kɛ sababu k'i yɛrɛ ka salli tiɲɛ ka mɔgɔw ka bato fana tiɲɛ i nɔfɛ urukuw ka dafa de sujuru ka dafa de musi sala cɛ min tun bɛ salli tiɲɛ a sallira ciden kɔrɔ urukuw tɛ dafa sujuru tɛ dafa salli kɔfɛ a ye ciden fɔ ciden ye foli saga ma ciden ko saga ka i ka salle ma salli dɛ a sagira ka sallira o cogo kelen de don ciden ko saga ka i ka salle ma salli koyi a sagira ka salli o cogo kelen na ciden ko sage ka i ka salli ma salli dɛ a ko ciden ne tɛ salli cogo dɔn ni nin tɛ yawa ciden ko i tun bɛ salli min kɛ nin tɛ salli cogo ye i ka salli man kɛnɛ nin na wala ciden ye salli cogo yira la n'a ye kabaru kɛ n'a ye wa a jɔra a bɛ fatiha kala sura min kanu a b'a fara kan n'a y'a kunbele min a ka mafanciya kɛ n'a a wulila ka jɔ a ka tamanina kɛ donc ciden ye salli cogo yira la nin cogo la donc ni mɔgɔ o mɔgɔ sujuru tɛ dafa uruku tɛ jafa salli t'o tigi ye e b'a kɛ k'i yɛrɛ ka salli tiɲɛ i b'a kɛ ka jama ka salli tiɲɛ alimamu minnu b'o la halala u ka sira ala ɲɛ ka uruku dafa u ka sujuru dafa bon a janya kojugu fana
nimbe mo fana degu o fana mani ciren ko ija amma ahadukum falyukhaffifu wa ija salla ahadukum bin nasi falyukhaffifu ni adola kere sallira ni moye ciren ko ka salli noya fa ija salla bi nafsihi falyatil masa ni kelembe salli ka sokuna ko janya sugu min kadiye akeke me janya belebe ka janya ko dugu fana fo min be hada madawun dugu kam go toro ikano ke kana surnya fana ni urukuni sujuru ben nagashi ikate chamancela ha bon ni comme au tanka dersu mutaba hari kunu nyen perepere la tige sugula kunu ni nyen kali kera ni mo me nya yere tugu sungalo la kami iye junubu de ke kala sosoke ni sungale temena iba sara donkele kafara ko min fora no fa sahalente yere tugu ni suntige kafara be kelende no fe muso jenyogonya ni mo ya yere tugu sungalo tirela sun wajibile mbika yi muso jenyogonya kafara bo dorondela sino sintuge to site ni kafara ba no fe mo ko famu kafara sabatira o doronde la ki tugu ka jeyi muso no fe sungalo la sun wajibirika kafara griman bi ka ola ibe jonka horoya ni it os otibolo ibe kalo fula suku tugu nyona ni ma sewla ibe musigina bi woro la dumune mais min fulen ni nyeki yire tugu kimi foi tikan ni na ye junubu de ke ka ala soso tubi kata alama ika ala yafa deli ka tubi kata alama ye junubu bake ni sungalo temena ika sara donkele kafarata nofe don kama do ko ate sara yire nyofo nko jahiliya bunte miya bunu semenu o ko ate sara yire pasika hari ne ya sara lama kotala ko pasika ye koke ciren ka nyamurate kominka asara liti nafa hari kana sara itubi kata alama ne anko ammatul ulama don ke baga fancaman ba kai kasara an koy buni munjere sirji karo kono alaye ijimaw yere fola ko ijimaw baka ko akasara ne do ke baga fancaman ko ni baka ko akasara bunu khodama ko mugoni kono akon ni tugu kan ni sugu ke kasara akon lute do ne ke baga do minye sosole ko wala akoy ba sara sara linde ka kina be sara ne kafarata no fe kafara be kelende no fe muso jenyo gonya awo ko ciden ka harisa do de be akoni mo minye tile bi nani ke ebe salli almami ko fe kabaru folo be kinyana ko bariya fula be sabiye ka bariya kabo munafiqiyama ani kabariya kabo jannaba tasmama me tile bi nani kabaru folo almami be kabaru folo ke droiba ko fe ateke ko fe ciren ko ni mo minye ninke tile bi nani almami te kabaru folo fili ko fe aba fili nyana de be kabaru fila no fe misiri kono tile bi nani ko bariya fula be sabiye kabariya kabo munafiqiyama ani kabariya kabo tasmama waya hadisa sahalende hadisa min la fulendo hadisa min bena konni mo minye farda binani niya salli madina ko bariya fula sabriye ibariya rakabo munafiqiyama ibariya kabo tasmama ni hadisa di masa farda binani ko madina wode masa ni almami kofe farda binani kabaru folo be kinyana o hadisa sahalendo awo abe ngani ba tingani akolaw kuma be minna dro aka ni man kutu kasabate ela dro kasoro hari na ya soro ma ngania hari na ma ya soro ema ngania kon ka dabo kama fotile bina ni kabaru folo kana kenyana hari ni mo ngania abe yire ka tabolo la dro tile bina ni kera enya na kabaru folo mije ibe hadisa nkono
hari ni ema dabo kana konka dabo kama ka ke na kari ka barai shahid ibn musayyib ko sambi wolon fula kabaru fulo make aleko shahid ibn musayyib sambi wolon fula kabaru fulo make ke aleko almami kofe salafu ha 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 bo ko ale ko tereke doma ko aka ka kurusi tige kabirali kaba kuru fura kofe ko ako ale ma yala ciden telela kurusi tumbewa ko yen ninde fu mo nyinin kali jabula fulo ni ciden ko minye finiye ika dorokiyo ika tafiyo akake alikaba kuru fura kofe na ko cie ka fini akake alikaba kuru fura kofe abe fini sugu de ta fodjian ka wuli fini min tumbe ciden tilela fini min tunte ciden tilela ciden ye cie kone ka don fini danyoro de fiye ta fede sirlembe la o ciden ko akake alikaba kuru fura kofe kulusi debe ela o ciden ko ka kulusi ka alikaba fura kofe hadisa imbata doloki debe ela kulusi reta koro ciden ko ka doloki de ka alikaba kuru fura kofe fonnin ka famu harin na ma kulusi togofo fonnin ka fa wodi ato tumamu imamu an-nawawi aye bonda do ce ka fini kanka bila hakem minna ako akera tafe sa akera doloki sa akera kulusi sa ko bede benina hadisa imba bedeta ciden da ko ijarul muslimi la nisfi sa fa ina baita fa ilal kabain wa masfala min al kabain fa huwa fi an-nar ciden da ko silama ka fini ko akake gelengala chamancela ko nima she wala akana kana al kabakurula akon min nim fin fin jiginali kaba kuru fura duguma kajili akoy be tasuma kono kasoro ciden tirela kulushi tumbe asabatira yere hadisa sale na cire ya kulushi sa ne yala aya dosa amado kuma fulan nano de la don ke bolo me cire kulushi tumba tirela ya kulushi sa fana bon ko ambalma muso do ko wali muso ka photo beye ale ka che ka telefoni kono ko ale be che ta ko na ale che nyini ka ba fo ko ale be che de nyini o muso wuye ko be chogodi bon ambe bilasirali min fo che wuye che kone wali muso a photo kana yi ka telefoni kono har ni be ce ni muso ya an ko doni ke bawo ko ni ciden ko muso ce ni muso sunna do na be nyogon furu aka nyogon ye fote to palashita foto ta yere ya haramu de fulo kele fulanna foto inte yeli palashita foto do beta abe muso do ka foto ta chogo do benya ni e ya ye droba fontenya ninko me na yere nya keran nani ye dro ibe ala kalinye minye foto la ninte na ya suru donna la drobe nimisa muso do fana be photo ta chogo ba che juguya ni ya ye droye iba fo ne masenima mais ni yere nya ya ye ibe nimisa parce que photo de ya che juguya donc photo inte yele placita donc ninte ewa fujaye ninte ujuraye cheinye ni oba la daga ye walli muso photo kaya ka telefoni kono ninte ujuraye kele photo ye haramu de chogo ya bela photo tali ya haramu ya chogare karti danti photo ute nin photo chogo ale ka maraka telefoni la haramu do ate beaye fulanna harin ni abe wa muso na be chede nyine photo into palashita don ke bawbolo donc ninte ujuraye na be wali muso photo marani asababu ninte ujuraye abolo aka wali muso photo marali bila eko be munke
donc dole ko ale ma ko ka to ko kono ko ba kele na ko se ga dina man la se mo donc ko ale ka to ka ta si mo na fanna ta ko no ya la ka so na dina na ka ba le yow ni ñem min ñininka kombalma muso do de ko kulu be duba kono muso tobe bo ka sigi ñugon ka be baroke ale kelemba ka sokono ate fara muso ka baroke ko do ko ale ma abe kele nan sigi minna sokono be se ka jinna bara bila mogola aka bo ka fara mogo ka ko yala ale ka to kele na ka sokono ne aka fara mogo ka be chogodi bo sikata la mogo min silama min ni yere yado ni nyagambira mogo la ni mogo be baroke men jagambila be se ku nafa ku nyamariya ku bali ni silama sugu de kanye kateme silama ka ni kelembe yorola no be mogo fara nyogonya nin ka famu folo silama minna be se ka nyagambi mogo la aka hera do ka silama do soro ni silama sugu de kanye kateme mimba kelena me silama ka nyagambi nyogona dole ke bawo ko abe bilade ni sababu dobe ni fitina be ni nyagambiru la fitina balanka dinala a ube ni nyagambira nunu na ka baro ye korofoli ude haramu kuma ude fofo korofoli kuma ude fo mogo be amabo jamala ni nyai kelembe sigi me ni yere yado nindo na jamala ube sigira ka fara jamaka nje sira fitina ni ka dinala haramu kuma ute fo gerew ni baro yoro na ikake mogo chela ode kanyi kateme ikelena me ni yere yado ni nyagambira mogo la mbe sira di fitina ye katinka dina be mbe sira de haramu kuma munumbe fonte segi nyire mina hari nima dola mbu la membe junubo soro ibe se kama bomo gola nina nini sababu ye bon uye memfo ikele ni be nyana fila re ikele inyana filendo nyaay har bunu wesiminu ka kitabu do kono ako minye baki nye bana bay al baras ako abeke sababu ye ko bila mogola yere wakati be ni ikelembe nyana fila wakati be ako be seko ako abe sababu ka obana sugu yere bilila nyana fi ko jugu ikele wakati be nyana fila obeke sababu ye yere ka bagi banai bunu seminu ka fenna ko abeke sababu ko bilila yere ni nyemi fana fo abe seka sababu ko fana bilila shaytan baraw ne na ya soro ni mo min nkelembe yoro la ibe jikiru de la ibe qur'an karawu de la ube be jikiru de la donc ebe jikiri munu qur'an kala munu na ulube ikoroshi kitanga kabo dinya ko juguma aha kanyana fite foi la de qur'an te kala jikiru teke foi teke wode ka jugu men ni mo minya amma bo mo wala dina fi ika fitina sirana fitina ika dina la ube kana do mo ka korofoli no haramula ikelen tara shigi ode la ki mabbo mo wala ibe qur'an kala ube ka jikiru la bashi te ka wala ah bon ni min ñininka ko ni be bo burusula i bange bagaw i faw ni baw bo i ba soro ni be ta tungala sisan u ba fo e kata karamogo fe i kata lajje ni tama in kadila ube amandila bo ko bange baga munun be nunu fo ye i ba soro lu be burusula ube sallu be su ute dina nyado won munun be ni akida su ko nu sara e be sallu kawa bo donu ke bawo ye mogo filibantu tila kata tila yoroma fula bo karamogo munun be an ka burusula ni jama wuyi waya tobu nofe karamogo nunu yere mogo be se ka kiri tige ulu ka kafiriya ka teme jama min bu nofe filibanti jama be donu ke bawo ye difference do filibanti jama nyemaw ani jama wuyi waya to munun bu nofe uye difference do ne nyogonche filibanti jama nyemaw be se ka kafiriya yoro dola jama min bu nofe ulu te kafiriya o yoro la parce que karamogo jugu munun be nu be fili ka be fili bantiya sirawuka konfi munun bu nofe ulu fana dara nin karamogo de la ute karamogo wore do nunute ute karamogo wore fana ka kuma mina ni ulute karamogo wore fana ka kuma te siga do ko ewa udusukun kono ni ulute karamogo yere ulu minye karamogo ye ubado ko be ko jugula karamogo be siga kafiriya
aqida munun bula mun bu kafir ulu be kafiriya me jama min be unnofe ni ale ye filibantire ata do de ale dara ni nade ujura be se ka di ale ma be se ka fo ale ma filibanti jahili abe filibanti ala me ante se ka kiri tigale ka ko kafir do parce que ata do ale dara karamo do la droba no fete bon ni hari e fana ye delila fa ya dalente ela parce que karamo be mundo ale kunna e ma kala ite foy kalama ube ebe dina min yere lawde kafiriyai ulu tayinde kanyi aw be sunna min nabe fenne wa fo ma ko wahabiya nunu ye kafir da kanu lamme ale ma kala ate foy kalama ulu be nunu nofe donc nyema nunu kiri be se ka ke ulu ka ku kafiriya parce que ulu ba do kaba ni jama woya men fule no fete ni te fendo doni ke ba ko nunu ulu amba fo no ma fili banti jahilu me ante ulu kafiriya Cheikh Salih Fawjan be nin fo nin chogola nin ka koro sifli banti jama nunu na u ka nyema nunu ani jama min bu nofe u te kiri kelena aha wa alaykum salam amba no do ali du do jama ko ra ko du mam musin tare ni na musin tare ni ko so man ni tolli ko ba ti sera ti juma se ko do ban se ma bu ti juma se ko bidan se na bu juma se ko na bidan se na se la na bu dan ni fa nda ko se li bala e bu fa ta tan songe ko ya na be de bali ko juma se li ko ali tarona so bidan bu ka bon ko ale be dugu min na ko misiri fula be ko sunna misiri be bidia misiri be ko sunna misiri tolu de be wala me juma te sallo kono ko bidia misiri juma be salli o de kono mi har ni juma salli banu bu ka donkilu ke bu ka bidia bara woni ka fatiha tawni feunke yala ale be sika sallu ko fe wa o bidia misiri ka sallu ko fe chogo ya fula de don anko munu bidiyani cogoya fula de bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya do be o be mugo kafiriya kila bo silamiya kono bidiya do be o ye kabayira junubu de abi kanna ima bo silamiya kono bon ni mugo mi ale be misiri min na bidiya misiri min na ni bidiya de bu bolo min bi la bo silamiya kono no dankaniya be ale bolo akana sallu kofe misali la ni ewa suu dɔ b'u bolo kaburutigiw dɔ b'u bolo sanyɛlɛma alimami yɛrɛ ni jama beta kaburu in jɛra ka kantigɛli kɛ kaburu ye ka wari di suu ma ka wari bila kaburu kan ka dafalen kɛ ni suu ye n'a y'a sɔrɔ i ka bidiya bɛ nin cogo la kafiri dɔ salli tɛ sa a kɔfɛ ni juma wɛrɛ tɛ yen ni o de tɛ salli fana salli sunna misiri la a kana juma salli a kɔfɛ a ka juma salli tɛ sa nin ye kafiri de ni bidiya b'a bolo min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ o dankaniya be e bolo i b'o dɔn kana salla kɔfɛ cogoya fulana be bidiya min na kabayira junubure bono fatiha ta minnu bɔ u bɛ ka salli kɔfɛ e b'o de dɔn mais bidiya min b'a kafiriya e to hari n'a b'a bolo e t'a dɔn a bolo e tɛ bidiya dɔn a bolo min b'a bɔ silamɛya kɔnɔ mais salli kɔfɛ u b'u ka dɔnkili minnu kɛ u b'u ka ewa fatiha ta minnu kɛ u b'u ka duwawu sugu minnu kɛ u b'o kɔni kɛ salli kɔfɛ o b'a fɔ nin ye bidiya ye bidiya min ye kabayira junubu ye a t'u labɔ silamɛya kɔnɔ ni i bɛ dugu min na ni juma wɛrɛ t'i bolo a dagara i ka salila kɔfɛ u ka bidiya minnu filɛ nin ye kabayira junubu bidiya minnu filɛ nin ye kana far'u ka bidiya in kɛli la e k'i ka juma salli i ka bɔ u ka bidiya ka junubu b'u kan fɛn tɛ e ka salli la wala bidiya mɔgɔ ka kɔfɛ salli ye nin de k'a fɔra fula bɛɛ kan ni salli yɔrɔ b'i bolo min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ min ka bidiya labɔ silamɛya kɔnɔ sunnamɔgɔ kɔni ni salli yɔrɔ b'i bolo dugu kɔnɔ kana salla fula bɛ si kɔfɛ min t'a b'a labɔ min t'a labɔ ni salli yɔrɔ b'i bolo kana salli a si kɔfɛ taa salli sunnamɔgɔw nɔfɛ taa salli sunna misiriw la mais n'a y'a sɔrɔ salli yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo de sa nin faranfasiya bɛ na n'a ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ kana salla a kɔ salli tɛ sa a ko cogo si n'a ka bidiya ta labɔ silamɛya kɔnɔ salli to yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo salla kɔfɛ a ka bidiya bɔ a ka bidiya junubu b'a yɛrɛ kan i ka salli sahara
Bon ko ewa depuis sungalo jora ko nin carte kono ya ko sanfé ko ni su donna drosu ewa donna dro ko demisenu be wuli mankan na kiun kono u be balontaw ni feuna o yala nin defo ba bange bagaw de la u be jondo folo ni defo folo ni nyen ni mara suguna nyogona karu ni bedula o ye famo de ka kunkoy kari kono la bedula manka munum be ke kiun ni feuna famo de ka bara yo ya folo ni mo sempulu wulila ko demisenu be mankan na kare kono be balontan na kare kono kebu bali chogoya dola o be na ni fitina ni kasara ni fen wore de o ye famo de ka bara kare kono naw ka kolosi sungalo kono na demisenu kana mankanci ube kana la soso ni fen wore ke o ye famo de ka bara mais o ta bali mo kelenkele ni ko ye dina mo ni islam de kelenkele i ka demba ya mara fana nyini kalibika mo kelen ko ni ka de ni yere yado e dembala e be se ka kuma i demfe iki demmara i ka kuma fe ci den ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ra'iyatihi الرجل الرأي في أهل بيته ومسؤول عن رأيته تيرين كو أبي جنة كلا بيبي نين كا جنة كفنا دو تيجي إيه جنة كلا ده إكادو كونونا لا خيامة دو بي نين كا إكا جنة كفما دو تيجي كلين كلا كادو إبي نين كا إكادنا أبي مين كبولون كنا أبي مين كاري كونونا أبي مين كالا سوسون على كتالا على بي نين كالا وكوني مسؤولية بي دو تيجي كلين كلا بولون iki janto ika denna ika koloshi ata yoro na yoro abe ko mununke ika koloshi kanyamari ala taala kabila ala sosola obe dutigi kelenka ne minye mimbe ke kar konona na obalili obe fama ude bolo Bo ko do de ye dafalenke ko alebe tanke ko me ale yere shikala yala ko tile tande ube ako ewa aye ewa santande fo ko ale todo yeta harra ale yere debe ko do jate mina dro ko ke nunu fulala ale yere debe ko do jate mina ko ke komi ko wakati sera pew subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk